vinaka, ni bula vinaka, marautaki tiko na yabaki oqo na ika40 ni yabaki ni veiqaravi ni kabani levu oqo na Communications Fiji Limited, se dau kilai tani ena CFL, ka sui tu ni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ni na rogoca kina na nodra italanoa na wekada era sa veiqaravi oti ena sala ni kakaburaki oqo ena veigauna sa oti me tekivu na gauna e dola kina me yacova tiko mai na siga nikua. Ia da marau ni tiko vata kei keda e dua na pioneer ni sala ni kakaburaki oqo, ni sa na saravi koya tiko mai, ni sa na kilai koya vakavinaka, Mr Michael Radua. Mike, bula vinaka. Bula, bula vinaka Atu. Ni bula vinaka na wekada o ni sema tiko mai na gauna ni veitalanoa, na gauna cava ga o ni qai sarava kina na veitalanoa oqo, ni yadra, ni bula vinaka na yasana lewe 14 ena noda vanua. Kemuni tale ga na luve i Viti o ni sa digitaki valagi mo ni sa lai tu kina ena vuku ni vuli, ena vuku ni cakacaka, se o ni sa toki vakadua. Na gauna qai sarava tiko mai kina na veitalanoa oqo. Ni bula vinaka. Na yacaqu o Michael Radua. Au turaga ni koro Waikete, ena tikina o Nakelo, ena yasana vakaturaga o Tailevu, vasu sara ena vanua vakaturaga o Wainunu mai Bua. Na domodra kei na nodra italanoa. Mike, daru sa na tekivu vakalekaleka ena siga nikua. Taro. Tekivu mada vakacava na nomu curu mai na buturara ni kacikacivaki? Au tutu ga mai na koro. Au dau, noqu bula na gauna se ka lalai kina mai na koro, au dau taleitaka vakalevu meu dau kakaburaki ena dua na station ni retio. Na kaukauwa ni noqu dau taleitaka na kakaburaki, ni noqu dau mai kakaburaki ena dua na vanua ni retio, e volia sara ga vei au noqu ta dua na retio. Dua na retio. Kila, ni se kila na cassette, na gauna ya ko na tape, ko na vakarorogo sere na cassette. Sa qai volia vata mai na kena cassette. Ka dua na matasere dau tataleitaka vakalevu na gauna ya na Southern Swingers, na Kabu ni Delaikadi. Sa qai volia vata mai na kena cassette. Au sa qai dau mai kakaburaki tu vei ira na gunu yaqona tu ena koro. Sa dina. Io, ra gunu yaqona tu ena koro. Live qo? Sa qai live sa tu, sa qai dau kakaburaki, sa play na sere. Io. I kea sa lako tu mai kina na noqu dau taleitaka na kakaburaki ena station ni retio. Ia na vosa sa tiko rawa vei au. Io. Au sa qai dau vaka tiko na noqu vakanananu. Io. O ira na dau kakaburaki tiko va na retio, io, era tiko beka ena loma ni retio. Au sa qai saga tiko dua na gauna meu vakadolava na neitou retio, meu sereka na retio. Io. Meu raici iratou na vosa tiko va na retio, au nanuma de ratou tiko loma ni retio. Io. Au warai ni kila ni o ratou na dau kakaburaki va na retio, eratou tiko ena dua na studio. Io. Eratou qai kakaburaki tiko mai vei keda, ko da qai receive-taka tiko na noda retio mai va. Io. Yabaki cava o sa curu mai kina, kei na nomu yabaki ni bula na gauna ya, Mike? Na gauna au tu ga mai na koro, dua na gauna au sa raica sara na newspaper, dua na kena sa biu yani na application ni station qo na retio. Io. Na station qo na Viti FM. Io. Na Viti FM o koya na kena slogan na gauna ya liu. Io. Viti FM na domomuni. Na domomuni. Kena imatai sara ga ni slogan na kilai kina na Viti FM. Au sa tu ga mai na koro. Io. Au sa raica sara na newspaper. Era sa vaqarai tiko eso na turaga kei na marama me ra laki veiqaravi, io, vakadau ni kakaburaki ena dua na station ni retio dolovou ena noda vanua, na yacana na Viti FM. Au sa sega sara ni waraka. Au sa vola sara na noqu application mai na koro. Io. Vola ga noqu application ya, au sa mani mai biuta tu i ke. Au biuta oti tu ga ya, au sa mani guilecava. Sa oti tale vica na vula. Io. Sa au qiriti yani. Au qiriti yani meu sa mai vakatovolei. Io. Ma keimami vakatovolei vakatolu. Io. Meu mai vakatovolei, ni matai ni noqu vakatovolei. Noqu mai matai ga ni noqu vakatovolei ya. Io. Mai vakatovolei au dua na turaga, sega ni macala se bula tiko na gauna oqo se sa leqa. Oi. O turaga ni Lau, o Vuli Salusalu. Koya interview-taki au. Io. Interview-taki au oti ga, tukuna o koya, tau, o kemuni sa bau cakacaka oti dua na vanua ni kakaburaki ni retio ena noda vanua? Qo qai warai. Io. Qo mai na veiciriciri sara ga mai na koro. Qai sara ga mai na veiciriciri na veidogo mai na koro. Io. O qai mai qo. Io. Ka na warai sa totoka sara na nomuni veiqaravi. Io. Io tau. Io. O keitou, au na kai loma ni tebara. Io. Keitou mai na tebara, o keitou na vosa, e warai tale ni vakavulici vei keitou. Keitou qai sucu ga mai vaqo, keitou sa vosa ca. Io, mani vakatovolei, na tolu na vakatovolei a qai yavi au. Io. Qo na yabaki 1996. Daru se qai yabaki 19 ya. Se kati sara ga? Kati sara ga, na torotoro mada qo se warai. Oi. Na torotoro, na vulici ni gunu yaqona, na kana tavako, qai mai vulici taucoko i valewalesi. Io. Au sega tu ni se cauravou gone sara na gauna ya. Sara ga. Yabaki 19. 19. Na gauna ya. Se sega sara ni se bau kila tu dua na ka me ni vakasekese ni bula sa tu na gauna qo. Se kati moqe sara. Ni vakarorogo tiko mai na noda gauna vakarautaki na Domodra kei na nodra italanoa. Tomani tiko na nodaru veitalanoa lekaleka, Mike, ena siga nikua. Vakabauta ni kau ni Viti FM na gauna ya, na Domomuni, e? Ia, na Domomuni. Na Domomuni. Viti FM na Domomuni. So vei ira dau a tekivu vata mai, ira na vakasamataki ira, na yacadra? Au na tovolea meu na, sa vakavola tiko na yacadratou. Mai. Keitou a tekivu ya, e dua na marama, o koya mai taura sara ga na itutu vaka program director ena Viti FM na gauna ya. Sa leqa na marama oqo, Mere Lomaloma. Mere Lomaloma, rest in peace. Mere Lomaloma, nona ivukivuki tiko ko na turaga ni Lau oqo, Vuli Salusalu. Dua tale ga na turaga mai veiqaravi, na imatai ni turaga me a veiqaravi na iwase ni gauna ni vakadromusiga. Mai na 2 kei na 7, o Jokata Maqio, dou kilai tu ena yacana JQ. Dua na marama mai veiqaravi na iwase ni gauna ni vakatawa. Mai na 9 ki na 2 na kaloko ena yakavi. Ia, o Ulamila Cakau, radini ni talatala qase tiko ni Assemblies of God, Unaisi Ulamila Cakau. Dau veiqaravi ena bogi kei iko, mai na 7 ena bogi ki na 12 ena bogi levu sara. O Unaisi Vunidakua, na marama oqo sa tu beka mai Amerika ena gauna oqo. Dua tale ga na marama, marama ni Nasarowaqa mai Bua. Sega ni macala vei au vei na vanua sa tu kina na gauna oqo. Miliana Tuinaosara. Na itukutuku ni veivoli a dau kaburaki ena Viti FM na gauna ya. Kena imatai, kena isevu ni marama me dau vola itukutuku ni veivoli ena Viti FM. Na marama oqo Sala Korovou, kila ni sa tu sara beka mai Australia ena gauna oqo. Copywriter. Dua na turaga ni Serua, mai cakacaka tale ga vaka part timer, Saimoni Camaitoga. Vata kei na dua tale ga na turaga ni Lau tale ga, Eliki Sukulu. Io. Mada ga e vica na dau ni veiqaravi au bau nanuma rawa. Keimami a veiqaravi vata na gauna ya. Io. Ia, era sa biuta kece na Viti FM, sa biu vanua tale ga, io, sa gole i valagi. Era qai kece ya, io, o Mike Radua, nona tu ya, io, se tu ga qo. Au sa viavia. A balavu sara ga na yabaki ni veiqaravi, sa viavia 29 beka, au a tekivu ena Viti FM, io, matai ni siga, io, ni vula o November. 1st November 1996. Gauna ga e dola kina na Viti FM start ya. Io. Au sega tale ni qai bibi, au tu ya, se tu ga, se tu ga qo. Au vakabauta ni dua na gauna ni mai liutaka na sala ni kakaburaki qo. Nomuni curu mai ya, vaka ni sa vakaraitaka oti, Mere Lomaloma. So tale o ni So tale ra qai curu koso mai, sa ra mai lesu tale. Curu koso mai, lesu tale, io, Mike Radua, nona toka ya. Io. Se toka ga qo. Au lai yacova sara, mai lai soli sara vei au na itutu vaka, io, program director sara ga ni Viti. Oti au sa lakolako tiko, au sa qai raica ni sa vaka e vakaosoosotaka noqu vakasama. Na kena, na noqu cakava, na noqu itavi, au na noqu job number au. Io. Meu dau veivakadredrei, meu dau veivakalasai vei kemuni na dau vakarorogo. Io, io. Ia, sa qai raica ni sa mai vakaosoosotaki au vakalevu na itutu qo. Meu sa manidia levu ni Viti FM. Io. Au sa qai mani kerea kina. Io. Na gauna qo, io, au sa solia vua na turaga qo. Au sa vaka tu. Taura tiko mada na itutu qo. Au kila ni ena vinaka cake vei meu na solia, meu na concentrate ga o yau. Vaka noqu cakacaka vakadau ni kakaburaki. Era na taleitaka vakalevu na lewe ni vanua. Daru veitalanoa tiko, tekivu iko ena bogi levu. Oti au sa qai, oti au lai tini sara vakacabisiga. Talanoataka mada. Na kakaburaki. Io. Ni ko lako mai mo curu mai vakadau ni kakaburaki na dua na station ni retio, na matai ni shift ena soli vei iko. Io. Na shift na bogi levu. Dau yacana tu i ke, io, na graveyard shift. Io. Iko na tekivu na 12 na bogi, right, me yacova na veimama ni 5 na mataka lailai. Sega tale ni qai dua na shift na soli vei iko. Io. Ni o start ga vaqo vakacakacaka vakadau ni kakaburaki, shift sara ga o na tekivu kina. Ia, sa qai veicalati tiko vata kei na noqu style o yau. Io. Au dau talanoa lasa. Io. Au dau veivakadredrei. Right. Au dau vinakata na mataqali style ni veivakamarautaki vaya. Io. Qai biu tiko Iko mai veisautaka sara ga na itovo ni kacikacivaki ena noda vanua, Mike. Au sa tiko na bogi levu, au sa tukuna vei iratou na veiliutaki, ei, au sega ni noqu shift qo. Io. Dou biuti au, au vinakata na mataka lailai. Io. Na vakacabisiga. Oti ya ratou biuti au mai na bogi levu, toki mai me cakava na bogi kei iko, mai na 7 ki na 12, au tukuna tiko ga vei iratou. E sega ni noqu shift qo, dou biuti au na mataka lailai. Io. Meu vakadredrei Viti. Io. Sa qai mani biu mai ya, bogi kei iko, biligi sobu sara mai, mai vakadromusiga. Io. Vakadromusiga mai na 2 ki na 7, au tukuna tiko ga vei iratou, sega. Io. I'm not belong in this shift. Au vinakata o yau meu tiko na mataka lailai. Io. Sa qai lako mai na mataka lailai. Io. Au sa qai mai veisautaka kina na style ni vakarorogo retio i Viti na gauna oqo. Io. O keda na noda style ni vakarorogo retio i Viti, ka kecekece e saka, e vakarokoroko, e. Io. Ni sa bula saka na wekada o ni vakarorogo saka tiko mai na iwase ni gauna oqo. Io. Ka ia, au qai raica na style ni kai Viti mai na gauna ya. Io. Vata kei na gauna oqo sa veisau. Io. Na kai Viti na gauna oqo sa vuli, sa vuku, sa vakoroi, io, sa dua tani na kakana e kania, io, sa dua tani na nona isulusulu, nona ivosavosa. Sa dua tani na nona ivosavosa, sa dua tani na nona ikoti, ka kece taucoko sa veisau vua na kai Viti. Io. E dodonu me sa veisau tale ga, io, na style ni kakaburaki ena retio, station ni retio vakaviti. Io. Au qai kauta mai kina ko na style ni retio vakaviti ko sa tiko na gauna oqo. Io. Na joke na retio, io, na dredre. Io. Keda tawa e sega ni da dau dredre na gauna ni kakaburaki. Io. Se da dau vakarokoroko. Io. Ia, au qai raica na kai Viti ena gauna oqo sa duidui. Io. Na ivosavosa mada ga eda vosataka sa vakavavalagi vakaviti, vakavavalagi vakaviti, au sa qai nanuma. Io. Ya na style me sa kau mai ena station ni retio vakaviti. Io. Ena na gauna oqo, me sa Viti FM, me sa salavata kei na gauna oqo, sa qai laki veisau mai kina na slogan ni Viti FM. Viti FM na domomuni, sa qai veisau kina, dua na ivosavosa sa vakayagataki tiko na gauna oqo, Viti FM, e kamica qai kati. Ko na gauna oqo. Na ivosavosa na gauna oqo. Na domodra kei na nodra italanoa ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Mike, dua na gauna guiguilecavi dredre vei iko ena loma ni 20. Na gauna guiguilecavi dredre vei au noqu 29 years radio experience. Io. Na gauna au sa mai biu kina vua na mataka lailai. Io. Sa biu na mataka lailai, au sa qai vulica na cava me cakava o dau ni kakaburaki ena mataka lailai. O Viti e vinakata me dredre. Io. O Viti e vinakata me na rogoca na italanoa lasa, me na marau ena dua na mataka lailai. Au sa qai ni mai nanuma meu sa tekivutaka na italanoa lasa na mataka lailai. Io. Ia, au sa qai raica tiko na gauna au tekivu talanoa lasa kina na mataka lailai. Io. Talanoa lasa, oti ga au play na sere, vaka e sini lasa, e? Io. Baleta na italanoa lasa, ni oti vaqo e dua na italanoa lasa, ena tarava na veidredrevaki. Io. Ena lasa. E yali tiko dua na ka i kea. Yali tiko dua na ka na dredre, io, ni oti dua na italanoa lasa. Au qai mani kauta mai kina ko na turaga ni isa Momo, rest in peace. Io. Au sa qai kauti Akuila Verebasaga mai kina. Io. Me mai nona taucoko kina. Me mai taucoko kina na talanoa lasa dua na mataka lailai. O koya me dredre. Io. Baleta au a kunei Akuila Verebasaga na front desk ga e liu qo. Io. Au raica ga na nona style ga na veitalanoa, oti a dredre. Na gauna ga e dredre kina na turaga qo. Io. E catch taka sara ga na daliga qo vaqo. This is the missing puzzle I've been looking for in the breakfast show for Viti FM. Warai ni vosa o Momo. O koya sini vosa, se me talanoa, se cava, o koya na nona job na maga, dabe ga dredre. Au sa qai kauti koya mai. Io. Meu sa kauti koya mai vua na studio. Au sini tukuna vei iratou na management, ratou na veiliutaki. Qo na noqu ga au. Io. Noqu nanuma na radio, Fijian radio in Fiji should change. Io. The way we broadcast. Io. Me sa na caka kina na dredre. Au sa qai kauti koya mai, dua na kona vaya, au sa qai biuti koya baleta na mic e ratou i loma qo. Io. E very sensitive, e. Io. Au tukuna vei koya, iko dabe ga ke, tukuna, na cava mo cakava mai. Io. Iko dredre ga, au na talanoa lasa, iko dredre. Io. E se cakacaka tiko vua na vale ni veitaba. Se cakacaka tiko vua na vale ni veitaba vei Kenji Jenny. Io. Dabe ga ko sa qai dredre, au talanoa lasa. Na gauna e talanoa lasa kina au dredre o koya, na oti ya, qai na sere. Au sa qai raica na missing puzzle ni kena kau mai na italanoa lasa vua na radio, sa complete. Io. Sa talanoa lasa au, dredre o Momo. Io. O koya na, dua tiko na luvena gone yalewa na turaga qo. Io. Au tarogi koya dua na mataka lailai, e dua tiko na luvemuni gone yalewa. Io. Tu, baleta au sa vaqara tiko na cava me nona radio name. Io. Au na sini rawa ni vakayagataka na Akuila Verebasaga, me dua na nona radio name. Io. Kaya o koya, io, dua tiko na luvequ gone yalewa. O, Momo. Au sa kacivi koya sara ga kina na Momo. Ko na Momo ya. Io. Momo tu vakadua me yacova na gauna. Io. Mai biuti kina o koya na Viti FM. Isa. Bobo, so tale beka na character donumaki iko na vakacabosiga? Dua tale na character au kauta mai vua na Viti FM, o Mister Bean. Io. Kevaka ni kilai Mister Bean. Io. O koya, o qo sa qai mai reveal taka qo. Io. O Mister Bean, o koya e turaga ga ni Viti. Io. E nona character name ga o koya, o Mister Bean. Io. E tiko ga na yacana dina ga vakaviti. Io. Au sa qai tukuna vei koya, na sega ni rawa ni vakayagataka na yacamu vakaviti me dua na nomu character name. Io. Sa qai nona character name kina o koya o Mister Bean. Bula vinaka, Michael Ivandua, good morning, re. Tabu sa kitaka tiko, re. Are, Michael, iko sa sarava na qito na bogi na Fiji team. Right, right, right. Dua tale na character au kauta mai na vakacabosiga. Io. Ena mataka lailai ya. E au, na vakacabosiga ya tu na mataka lailai. Dua beka sa lai talatala sara tu na gauna oqo ena vuli lisilisi ni bose o Viti. Wesele, lotu Wesele. Teitei Finoki. Io. Bula vinaka. Teitei Finoki sa mai oti o Momo. Io. Vata kei Mister Bean, sa qai au vinakata me dua tale na character vou. Io. Au sa qai kauti Teitei Finoki mai kina, keirau mai tu vata ena vakacabosiga. Ni bera ni qai tukuna o koya vei au dua na mataka lailai. Io. Mike, io. Au sa via tukutuku vei iko. Io. Io, na cava na itukutuku? Au sa vakarau biuta na radio. Io. Mo sa gole i vei? Io. Tukuna o koya au sa gole mo lai vuli talatala. O, vinaka vakalevu noqu tagane. Ia sega ni macala vei au, sa lai tiko sara vana vanua e veigadreva se sa tiko sara mai Beqa qo, na imatai ni lesilesi. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Teitei Finoki, vinaka vakalevu na imatai ni lesilesi, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na mai curu tu na Viti FM na dua na gauna. Io. Kei na nomuni mai vakadredrei Viti tu ena vakacabisiga. Vica ga, otioti ga ni vica na taro qo, otioti ni rua qo. Na veiveisau iko raica na mai o tekivu na 1996, me yacova mai na gauna qo. Dua na tabana ni veisau levu au raica, na iyaya vakacakacaka, e? Io. Na gauna keitou a tekivu kina na Viti FM, November 1st, 1996, there was no social media. Donu. Se warai na Facebook ko sa tiko na gauna qo. Io. Na gauna qo na kakaburaki, keitou sa Facebook Live, e? Iko sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo. Io. Iko sa raica tale tiko ga vana mata, nomu sarava tiko vana screen ni nomu talevoni. Io. Viti FM Facebook. Na gauna keitou a tu. Io. Se sega sara ga ni dua na gaunisala ga ni veitaratara, o dau ni kakaburaki vata kei kemuni na dau vakarorogo. Io. Na talevoni ga. Iko qiri ga mai na 3301, 3308101, 3308102. A, ko sara ga. Ia, ko sara ga. Ni bula vinaka, keitou via kere sere. Ko sara ga, oti, ia vinaka. Ko Koya sara ga na gaunisala ga ni veitaratara o dau ni kakaburaki kei kemuni na dau vakarorogo. Na gauna oqo, mo na livaliva sara tu qo va na loma ni studio qo. Sega na vuni. O keitou mada ga na ka qase qo. Au sa qai dau taro tale tiko vei ratou na lala gone qo, ei, na online qo e caka vakacava, na ka qo e caka vakacava. Na veisau levu, na yaya vakacakacaka au mai sotava ena noqu veiqaravi tiko 29 years. Na gauna ni kakaburaki. Oti sega ni taro ena siga levu nikua. Sega ni taro, nomu itukutuku ga vei ira na dau ni vakarorogo, vei ira sarasara tiko mai ena porokaramu vakarautaki qo. Na domodra kei na nodra italanoa. Marautaki tiko na yabaki qo na ika-40 ni yabaki ni sala ni kakaburaki ni Communications Fiji Limited, na suitu ni Viti FM. Dua nomu itukutuku vei ira na dau ni vakarorogo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Na neitou frequency. Viti FM 92.6 FM. Ia. Viti FM 92 FM. Kei kemuni na wekada mai na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Ia. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na frequency qo na 92.4 FM. Da vei kemuni na gonevuli, ni vuli vakaukauwa, vakarorogo vakalevu mai vale, vei ta kei na, iko na rawata e dua na vanua vinaka. Vei keda na veiwatini, da dau veilomani sara vakalevu. Dua ga na noqu, na levu ni drugs. Ia. Sa tu qo ena noda vanua i Viti, au dau vaka ga qo, ie. Vei ira na gone qo, mera vuli vakavinaka. Mera vuli vakavinaka, me vakararamataki na nodra vakasama. Ia. Mera lotu tale ga vakavinaka, me rarama na yalodra. Kevaka ena tiko i vale e dua na gone tabutabu lotu, kei na dua na gone sega ni vuli vinaka, o na raica ni na vakacakava tiko o koya eso na ivakarau vakarerevaki. Ia. Ena noda itikotiko. Mera lotu vakavinaka na gone, lotu vakavinaka na vuvale, da veilomani vakalevu na veiwatini, ra vuli vakaukauwa na gone, da qaravi vuli sara vakavinaka na itubutubu. Ena kena ivakatagedegede duadua cake, ya ga na investment vinaka duadua iko rawa ni solia vua na dua na luvemu. Ia. Qarava vakavinaka na nona vuli. Na domodra kei na nodra italanoa. Mike, vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu. Ni kalougata tiko na lewe i Viti, nanuma tiko Viti FM, na nomu radio station ena veisiga taucoko sara. Vinaka.